Үтүө күнүнэн. Мин технология учууталабын. Сергей Сергеевич диэммин. Онно билигин кэлэн көрөхпүт мастерскойбут. Мастерскойга хаамай эпкэл мастерской сүрэҕэ диэн бу циркуляр баар буолар. Циркуляр бу мастерской хоох. Учебнай такарна сундуктар манна кыра оҕолор алтыс кылаастан учебнай программаҕа баар. Ону уже дэлбиир угун, катааккалары, эн маамаларга оҥорон, проектный деятельность оҥороннор бэлэхтииллэр. Ону сүрүннэ сонок, результат по дереву баар, проектный деятельностька Онно оҕолор кэлэнэ бэһис кылаастан кэлэнэ кэлэнэ кыһыллар. Уонна тымны ыһыллан-тоҕуллан олоробут. Проектная деятельностька лазерный станок бар, ЧПУ. Онно эмиэ улахан кылааска үөрэнэллэр. Үөрэнэр бэйэлэригэр атыылыыллар, продукция оҥороллор, материал ылабыт, кыра инструмент ылабыт, бэйэлэригэр хачыланаллар. Онон эмиэ оннук курдук үөрэнэ олоробут. Мин Егоров Данил диэммин Улбас Котор үөрэнэбин, мин бэйэм дьарыкпын билин кэпсиэм. Бу мин буллаана вечный календарь оҥордум, албукмас программнай обеспечительнэн хаятым, макетын оҥордум, уонна лазерный станогунан быстым. Ханнык красканы туттубуккун? Бу Марика лимонун тутунна. Таатта эмблематын быстыбыт. Бу үһээҥҥитэ чыһыланы көрдөрөр, Эссе отокута тугу ыйын көрдөрөр, оттон бу хаамыы кырата нэдиэлэ күннэрин көрдөрөр вторник, среда курдук. Онтон бу буллаҕына ключница. Онтон бу медаль. Маны хакаһынан оҥоробут. Мына то хайдах баар буолан сөп. Именно маннык кэлиэн буолар. Ата клиент баҕаһын учуттубун диэн. Бастаан хайга макет оҥоро күөлүөххэ наада, оттон биирдэ бэчээттиир буоллаан дии. Ол эбэтэр бу станогу оҥорорго бастатан туран макеты дизайны хатыхха наада уонна тэтэргэ тулуурдаах буолуохха наада. Атен Атен төһө тулуурдаахыный? Биир дизайны төһө өрө оҥороҕуный? Атын туох хайдах төһө тигдитин тулуктаах. Ыарахан булааны өр була булаа. Дубль два. Хадал чугас Хөбүлүү дьарыккытын бизнес оҥостун уонна хаччылаһын. YouTube канал. Мин Милана фан-группалаахпын, Григорий Попов. Тоҕо оҥордо дии булахтына бэйэм тоҕо дэтэр биир да фан-группа суох, типа хахалартан. Ол иһин первый боец из UFC из Якутии ол киһини поддержкалыыр группа оҥордо. Билигин аҕыйах подписчиктаахпын, а так бастакы группалар 5 тыһыынча подписчиктаатым. Билигин бу. Холобура, HDR качество оҥордоххуна быдан элбэх просмотр көрөллөр дьоннор. Главное, видеоларын качественнай буолуохтарын наада. Качественнай былаана дьоннор бэйэлэрин стористарыгар таһаараллар. Оннук элбэх киһи көрөр. Холобура, мин Григорий бэйэтэ эмиэ репостаабыта видеолары. Тоҕо этэр качественнайдар. Дьон курдук атын пабликтар эмиэ репостахтарын холобура үчүгэй видеолаан оннук туттаххын Ити Инстаграмҥа взломайдыылар диэн кэпсээтин дии. Эн санааҕар ити взломайдааһын төрүөтэ туохха этэр буолуой? Мин миигин взломнаах киһи холобура омук киһитэ этэ. Барытын ааппын тухпун барыта уларыта испитэ, хааскаларбын, видеоларбын барыта хотторбута. Уонна историяны көрдөххө бэйэтэ иннигинэн дьарыгырар киһи эбит. Холобура, типа холобура кини историягар таабытыгар биэс киһи аккауна баар этэ. Онно мин аккаунум эмиэ киирэ сылдьар этэ. Онно туора арабскай дырыбыт этэ типа взломнуун Ол эбэтэр элбэх подписчиктаах страницалары бултаһаллар эбит да? Оннук эбит Ага.